Tere õhtust! On reede 20. oktoober, eetris on Tallinna uudised. Pronksi tänava avamine toob muudatused bussiliinidele, aga ka leevendust kesklinna transpordile. Kopli komando on hukale määratud. Siseminister Lauri Läänemets ei võtnud Tallinna rahalist abi isegi mitte arutelu lauale. Me tugevdame teisi Tallinna komandosid, kesklinna, siis Lillekülat ja pakume tööd päästjatele. Juba vähem kui tunni aja pärast avatakse meeleoluka tänavafestivaliga täiemahuliselt rekonstrueeritud Jõe ja Pronksi tänav. Tänavate avamine toob kaasa mitmeid muudatusi kesklinna läbivate bussiliinide marsruutides. Lõpuks ometi on Jõe ja Pronksi tänav valmis saanud ja kesklinnas autoga liiklejate kannatused hakkavad lõpule jõudma. Seda sündmust tähistatakse täna siin minu selja taga oleval platsil suurejoonelise tänavafestivaliga. Tõepoolest klassikaline tänava avamine ja lindilõikamine otsustati sel korral asendada pidustustega. See on tegelikult tänuüritus nendele elanikele, nendele ettevõtjatele, kõigile linnakodanikele, keda tõesti see aasta aega on, nende kannatust on proovile pandud ja ma olen väga tänulikud neile. Festivalil annab akustilise kontserdi laulja Stefan, üles astuvad ka Vibimaar Trio ning tantsustuudio Moodus Swing tantsijad. Juba homme on aasta aega remundis olnud Pronksi Jõe tänav kõikidele liiklejatele täies ulatuses avatud. Rekonstrueerimise käigus valmis Tallinna kesklinnas kaunis ja turvaline linnaruum, ühtlasi uuendati kõik maa-alused tehnovõrgud. Et me saame öelda, et me lähme üle järgmisele niinimetud etapile, uuele kvaliteedile, kus eraldatakse jalakäijad, ratturid, et on olemas bussirada, et on olemas bussitaskud, et meil on rohkem põõsaid ja puid. Kõik see kommunikatsioon, mis nende tänavate all on uuendatud, et vesi, kaas, elekter on toodud ka kaugjahutused sisse, nii et kõik uus tänava valgustus ja see on see, mis on võtnud selle kõige suurema aja. Pronksi tänavale loodi ka kaks bussipeatust, Raua ja Paberi, ning osade busside trajektor hakkab siit kaudu kulgema. 1.29 ja ka siis Viimsi koolibuss samamoodi saab hakata käima mööda seda tänavat, tulla lähemale siis 21. ja Vene koolile, ehk siis tekib selline mugav ühendus või taastub mugav ühendus, ütleme siis ka koolidega. Lisaks Pronksi tänavale avatakse autodele kuni Viru ringini 1+1 sõidurajad. Samuti muutuvad mitmete busside trajektoorid. Seega tasub oma teekonda planeerides kasutada Waze või Google Maps rakendusi. Täpsemad teavet sõiduplaanide, liinide liikumisteede ja peatuste kohta leiab aadressilt transport.tallinn.ee. Kopli päästekomando päästmiseks oli Tallinn nõus seda ka rahaliselt toetama. Siiski ei võtnud siseminister Lauri Läänemets seda isegi arutada. Linn pakkus välja kolmepoolse kohtumise ministeeriumi, linna ning Eesti päästeala töötajate ametiühinguga. Sellest tagasi ei saanud. Lihtsalt suurusjärgud on nii erinevad, et kui me räägime, et Kopli komando aastane kulu on 800 000 eurot ja see on palgakulu, siis Tallinna linna ettepanek tegelikult ei sinna viie kohalise numbri suurusjärku. Me tugevdame teisi Tallinna komandosid, kesklinna, siis Lillekülat ja pakume tööd päästjatele. Ehk siis enamus neist päästjatest saavad tööd põhimõtteliselt Tallinnas, mõni võibolla ka Harjumaal ja lõpuks me peame aru saama, kõige rohkem päästavad inimesed ise, ehk need samad päästjad. Muutunud olukorras on elanikkonna turvalisus ja kaitse üheks olulisemaks prioriteediks, millest otsuste tegemisel lähtuda, leiab linnapea Mihhail Kõlvart. Kopli päästekomando puhul on tegemist esmase reageerijaga linnaosas, kus elab üle 60 000 inimese. Minu arvates on äärmiselt kahetsusväärne, et riik tunnistab, et ise ei saa hakkama, aga kui tuleb koostöö ja abid ettepanek omavalitsuse poolt, siis isegi keegi viis seda võimalust läbi rääkida. Haridus- ja teadusministeerium koostas eestikeelsele õppele üleminevatele koolidele tegevuskava näidise. Koolipidajatel tuleb esitada oma kooli või koolide ülemineku tegevuskavad ministeeriumile hiljemalt 2024. aasta 31. märtsiks. Üleminek eestikeelsele haridusele algab lasteaedades ning esimeses ja neljandas klassis järgmisel õppeaastal ja kestab kuni 2030. aastani. Kas kõik on ikka valmis?
Koolikoha üle ikkagi lõpliku otsuse teeb kohalik omavalitsus. Ja mina arvan, et kuna tänaseks on seda teemat juba nii palju arutatud avalikkuses, siis on ka lapsevanemad väga teadlikud ja on ka teadlikud kohalikud omavalitsused, et sellest võib probleem tekkida. Ja Tallinn loomulikult tõstatas selle probleemi, aga tänaseks hetkeks ma arvan, et on selgus saabunud. Omavalitsused on teadlikud, kõik omavalitsused on teadlikud ja ka lapsevanem oskab küsida, uurida oma lapsele parimat võimalust. Eestikeelsele õppele ülemineku riiklik tegevuskava on kinnitatud, aga iga aastaga lisandub sinna muudatusi, täiendusi. Aga riiklikust tegevuskavast me ootame, et ka koolid ja omavalitsused teevad koolidele siis ülemineku tegevuskavad. Me ootame neid umbes 73 koolilt ja see mudel, mille järgi kool teeb oma tegevuskava, on tänaseks päevaks valmis. Saadetakse lähiajal kohalikele omavalitsustele ja sealt siis juba koolid saavad oma plaanid paika panna ja siis näidata, mis neil plaanis on. Lähtudes oma stardipositsioonist. Tallinnas jääb umbes iga kolmas lasteaia õpetaja keelenõuete täitmisel hätta. Õpetajad peavad juba järgmiseks sügiseks oskama eesti keelt kõrgtasemel, mitte kesktasemel nagu seni. Me palusime ju hinnata keeleametil ja Harnul, et kui palju reaalselt seda aega on vaja, et saavutada liikuda B2 tasemelt C1 tasemele ja see on 800 tundi. See tähendab seda, et põhimõtteliselt õpetajad peaksid selle õppeaastal tegelema laias laastus umbes poole oma töönädalast keeleõppega. Ja seda me ei saa lubada, sest et muidu meil ei oleks lasteaias õpetaja. Aga neid võimalusi, kuidas osaleda, me oleme väga palju tegevuskava Tallinna eestikeelsele haridusele ülemineku tegevuskava loonud, et õpetajal on võimalik osaleda keeleõppes. Ta saab osaleda metoodilises ainedidaktilistes koolitustel. Ta saab omale litsentsi keeleäppi jaoks, mis toetab tema individuaalset õppimist, annab jõukohaseid ülesandeid ja kohaneb tema tasemega. Üks projekt, mis praegu on käimas, on keelerände projekt. Meil on alustatud oktoobrist piloodiga, kus siis lasteaia õpetajate vahetus toimub. Ehk siis vene õppekeelega lasteaia õpetajad lähevad Eesti lasteaeda ja on ka neid lasteaeda, kus Eesti õppekeelega õpetaja on läinud just sinna rühma vene lasteaias, kelle lapsed siis sügisel esimeses klassis peaksid jätkama. Algav kooli vaheaeg pakub õppuritele erinevaid muuseumikülastusi, sportimist ja elamusi loodusfotode näol. Näiteks fotomuuseumis on väljas üliharuldased pildid Eesti loodusest. Sügisvaheajal on Linnamuuseumis võimalik nädala jooksul osa saada mitmetest haridusprogrammidest. Ekskursioone on pakkuda erinevatele kooliastmetele. No, üks asi, mida saab meie juures õppida, on kindlasti keskaja kohta, sest me asume ju vanalinnas ja sellises hiliskeskaegses kaupmehe majas. Nii et meil on sellise temaatikaga tunnid. Näiteks siin praegu, kus me oleme meil käekoti näitusel, tundub, et väga täiskasvanud teema, aga tegelikult meil on väikestele lastele välja töötatud eraldi selline kottidega programm. Linnaelu muuseumis saavad lapsed teha ka väikest äraarvamise mängu. See ei ole teps mitte koolikott, ma vahetan nüüd õige ära. Nii lihtes ongi, paigas. Eraldi nurk on käeliseks tegevuseks. Algklasside lapsed saavad nähtud samas paberile jäädvustada. Meil on selline keskaegne kurss ja seal vastas oli hästi armas väike ruum, nii et saab sinna minna siis joonistama, nii et saab tulla kasvi perega. Loodusõpetus on jätkuvalt õppeprogrammides. Fotomuuseumis Raekoja taga vaatavad tulijale vastu fotod meie loomadest ja lindudest. Ajakirja Eesti looduse fototeek on fotomuuseumis kolmel korrusel väljas. Seda on 70 aastat Eesti loodusfoto ajalugu ja vahvaid loodushetki, mida siis fotograafid on leidnud. Diapositiividel ja mustvalgetel piltidel on vanust enam kui poolsada aastat. Linnalaps ei pruugi teada, milline loom on põder. Looduse asjatundja Fred Jüssi on tabanud hetki just selle looma elust. Fred Jüssi kõige esimesed põdrapildid, mida tal õnnestus looduses pildistada, et neid tasub tulla kindlasti vaatama. Muuseumide kõrval tasuks koolivaheajal sisse põigata Tallinna botaanikaaeda, kus toimuvad taimepäevad. Siin on mitmesuguseid muid sündmuseid veel, on näomaalingute tuba ja räägitakse ja õpetatakse, kuidas kõrvitsad kasutada, kuidas kasvatada, et mitmesuguseid üritusi on siin terve näituse jooksul. Sügisene koolivaheaeg pakub pealinna noortele võimalusi loominguliseks eneseväljenduseks ja aktiivseks liikumiseks. Koolivaheaja programmi ja tegevustesse registreerimiseks vajalik info on veebilehel tallinn.ee/koolivaheaeg.
Sel ja järgmisel nädalavahetusel on Tallinna elanikel võimalik kodu lähedal kogumisringil ära anda nii ohtlikke jäätmeid kui ka kasutuskõlblikke esemeid. Sel nädalavahetusel toimuvad kogumisringid Pirital, Mustamäel, Nõmmel ja Lasnamäel ning järgmisel nädalavahetusel Kesklinnas, Kristiines, Põhja-Tallinnas ja Haaberstis. Oluliselt pööratakse tähelepanu ühekordsetele e-sigarettidele. Neid ei tohi visata tavalise prügisekka või niisama loodusesse. Täna õhtust kuni järgmise neljapäevani ehitatakse soojatrassi Pärnu maanteel Halli Vanamehe peatuse juures. Tööde ajal on Pärnu maantee ja Reketi tänava ristmikul tööpäevadel kella 7.20 avatud mõlemas suunas kaks sõidurada. Öösiti ja nädala vahetusel on poolteest suletud, sõidukitele tagatakse ligipääs mõlemas suunas ühe sõidurajaga. Munitsipaalpolitsei tähistab täna oma 20. sünnipäeva. Alates ajast, mil Mupo alustas, on palju muutunud. Mupo on saanud heaks partneriks riigipolitseile. Kui siin varasematel aastatel nii mõnikki poliitik rääkis sellest, et kui meie Tallinnas võimule tuleme, siis me selle Mupo ära likvideerime. Täna õnneks vähemalt tavalikult keegi seda enam ei räägi. Kui munitsipaalpolitsei alustas heakorra ja piletikontrolliga, siis tänaseks päevaks on peamiseks ülesandeks saanud parkimiskontroll. Amet on üle elanud nii töö ümberkorraldusi kui koondamisi. Täna õhtul aga peetakse sünnipäeva pidulikult lennusadamas. Täna toimus Tallinna Perearstide Seltsi sügiskonverents, kus fookuses oli laste vaimne tervis. Peamiselt arutleti selle üle, kuidas patsiendid õigeaegselt ja vajaliku abi saaksid. Tallinna Perearstide Seltsi sügiskonverents keskendus laste ja noorukite vaimse tervisega seotud küsimustele. Paljud kroonilised probleemid on lahendamata ja depressiooni ning ärevushäireid tuleb pidevalt juurde. Et see, mis toimub koolikeskkonnas, lasteaiakeskkonnas, kui turvaline, rahulik ja toetav see on ja kuidas on kodune õhkkond, ehk kui paljud lapsed saavad oma kodustoetust või kui palju nad kannatavad vägivalla või tõrjumise käes. See koolikeskkond on nagu väga oluline, et see oleks nagu last toetav, noore arengut toetav, et lapsel oleks seal hea olla, et noorel oleks seal hea olla. Et üks asi on tõesti õppimine, teine asi on see, et seal ennast hästi tunneks, et tal on seal sõbrad, et ta kohaneks, et ta ju veedab seal aega, mitte ainult ei tee õppimist. Kas kiire elutempo võib olla üheks vaimsete probleemide põhjustajaks ning kas linnalastel esineb sagedamini depressiooni ja ärevust kui maal kasvavatel lastel? Inimest linn ja loodus mõnikord mõjutab, mõnikord mitte. Last mõjutab kõige rohkem see, mis ta lähedal toimub, mis toimub tema kodus ja tema hinges. Ehk kui ta on üksildane, siis ta on maal ja linnas täpselt ühte moodi üksildane. Analüüsides haigusjuhte peavad spetsialistid endalt tihti küsima, kust läheb normaalsuse piir. Igapäevases kliinilises praktikas ollakse silmitsi väljakutsetega, mis vajavad e-konsultatsioone, õigeaegset suunamist ja eelkõige ressurssi. Kui on vaimse tervisega probleem, siis ei saa ju sellega tegelikult väga pikalt oodata. Kui me saaksime igasse kooli õe juurde veel vaimse tervise õdes, ma arvan, et see oleks ka hea abi. Tallinna linn toetab tänavu vaimse tervise valdkonda ligi 350 000 euroga. Ees ootavad talvised tee- ja ilmaolud. Kel suverehvid all peaksid ettevaatlikud olema. Vaatame nüüd üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Laupäeva ööl on vahelduva pilvisusega ilm, võib sadada lörtsi. Õhutemperatuur on miinus 2 kuni plus 1 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 3 kuni 5 kraadi. Öösel ja hommikul võivad teed olla kohati libedad. Pühapäeva öösel on pilves ilm, sajab lund ja lörtsi, hommikupoole ööd läheb üle vihmaks. Õhutemperatuur on miinus 1 kuni plus 1 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab vähest vihma, õhutemperatuur on 4 kuni 5 kraadi. Esmaspäeva öösel on pilves olulise sajuta ilm, õhutemperatuur on 3 kuni 5 kraadi. Päeval on pilves ilm, võib sadada vähest vihma, õhutemperatuur on 5 kuni 7 kraadi.
Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Head õhtut ja ilusat nädala lõppu!